Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Perpustakaan Negeri Sabah HQ. Sekarang ini 9 Ogos, Sabah State Library sedang menganjurkan satu event mantap untuk semua rakyat Sabah berdekatan KK, iaitu Night at the Library. Ya, ada banyak perkara dan program yang menarik sedang berlangsung sekarang ini, seperti yang kami lihat sebentar tadi. Dalam live lah. Juga kami ada show. Jom datang beramai-ramai ke Night at the Library HQ sekarang di Luyang. 9 Ogos ini bermula 3 petang sehinggalah 12 tengah malam. Yes, kami juga ingin mempromosikan event yang sama ini, Mira, yang akan berlangsung di Sabah State Library Tawau, iaitu Night at the Library pada 23 Ogos. Jadi orang-orang Tawau boleh datang ramai-ramai. Betul, jom follow mereka di semua social media mereka dan boleh cek website mereka di www.libraries.sabah.gov.my hari ini. Yes, Pangkis! Hoi. Assalamualaikum warahmatullahi people, saya Ricardo. Saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Super legit. Dan hari ini kami sangat berbangga. Kenapa, Kenny? Kita tengah buat live show, live podcast di Sabah State Library Sempena, Night at the Library. Dan Night at the Library ini dimulakan pada 2023, yang mana diorang punya masa tu datang kehadiran 4,000 orang. 4,000 banyak kan? Dan tahun lalu 2024 Yeah. dia 8,000 orang. Double the digits. Yep. Dan tahun ini diorang mensasarkan berapa? 10 ke 15,000 orang datang dari pukul 3 petang tadi. Yeah, man. It's very actually kita ada jalan-jalan tadi di bazar dia, di food truck dia. Kita ada jalan-jalan di semua booth tadi. It's amazing. Bukan saya mau compare, tapi kalau ada event di SICC tu kan, ni event lagi best. sorry. Ya, tadi dalam live pun lah. Tadi dalam live pun sebenarnya banyak orang. Ya, banyak. Around 400 initially and then on off 300-400. So they are very interested in this event. Yeah. For me, this event is something yang different, yang mana I think family household boleh datang, bawa family datang, sebab dia bukan untuk seorang, tapi the whole family boleh sekali join dalam apa juga program yang orang sediakan. Yes. Antaranya apa, Ken? Antaranya ada Dark Sky Malaysia tadi. Dark Sky Malaysia untuk astrology and stargazing, yes. And it's for free. Orang boleh datang untuk tengok, which is very interesting for me. It's first time for me actually. Betul. Booth banyak. Banyak makanan. So dalam live tu saya terus telan dok mochi. Sedap. Okay. Dan ada storytelling juga di sana. Yep. Ada center stage where kids from pelbagai sekolah around the area KK join and perform on stage. So library ini bukan a dull punya place lah. No. Dia sangat alive sebenarnya, dan dia adalah sangat memperkasakan kita punya masyarakat lah, enriching lives lah, kehidupan kita. Betul. Dan hari ini yang paling best kali ni, dia cakap dia first time masuk Temu Ramah Podcast. Oh iya kah? Yes, dan saya pun sangat honored sebab dapat Temu Ramah big person like her, yang mana dia ni orang bilang bendahari. Ketua dari negeri Sabah sebenarnya. What? Say again? Bendahari negeri Sabah. Kita ingin bercerita pertama sekalinya, kita ingin orang bilang selamat datang Datuk Mary Angela Sipaun. Welcome to Kinabalu Podcast. Thank you very much. Yes. Glad to be here. So masih lagi nervous, Datuk? Okay lah. Okay sudah. We try kasih okay lah. Okay. Yeah. So basically podcast ni dia punya cara ni adalah bantering, sama dia macam coffee table talk lah begitu. So kita jangan macam yang di TV yang sangat berwawancara tu. So kita mau cerita santai. Betul. First and foremost, let's get to know you. Datuk Mary ni dari mana asal? Saya berasal dari Penampang. Penampang. Yes. Okay. Memang membesar lahir semua Penampang lah. Yes, membesar di Penampang juga. So since when that you like numbers? Numbers. It wasn't in a plan at all. Since kindergarten when I learned numbers. But Okay. Yeah. Only at the later stage, I was really into numbers lah. Okay. With university. Okay. Yeah. Did you ever get an accounting punya ni kan wrong?
Many times Many in times, I university, see. in school, yes. Okay. Yeah. But now it's cannot wrong Cannot lah. Now cannot wrong. Cannot. Definitely cannot lah. How does it feel, handling such a big role lah as a Bendahari Negeri Sabah? Well, it's a responsibility. I take it, I take personally, and I make sure that I do my best, especially for the state of Sabah. Okay. Was it hard? Is it hard? Not hard because I have a very good team behind me. Okay. Wow. That's great. Good That's support. great. Yeah. Kira dia orang ada bos yang baik lah. Ya, betul. Yeah. So today kami punya task ni, we want to know actually, because kita cerita pasal library and we are actually in library right now. Yeah. And kita punya tajuk sebenarnya the nota dari meja Meja professional, professional. buku kerjaya dan juga kisahku. So we want to know, do you read books? Oh yes, I do. Are you into physical books ataupun e-books? I have to ask. actually prefer physical books. Okay. Oh, okay. Why? Yeah, because kalau saya kan, kalau rasa lain lah bila saya boleh pegang, bau dan juga selak, helayan satu-satu, to me it's macam ada connection gitu. Betul. Tapi saya baca e-book juga, terutama apabila saya travel ataupun masa tunggu mesyuarat sebab Okay. dia mudah diakses. Tapi dua-dua ada tempatnya lah. So tapi dalam hati saya memang I'm more for Physical buku book lah. physical. I see. Kadang-kadang physical book ni mungkin tu luggage berat lah sudah kan. Yeah. Kalau tambah lagi mungkin ada 1 that's kilo. why when traveling I ada will e-books use kan? I use e-books. And also now ada audiobook. Audiobook, yes. Kalau dalam kereta traffic jam, I listen to audiobooks juga. Wow, you are all in. Semua audiobook, e-book, so Yes, physical yes, book. yeah. Tinggal satu lagi, podcast. Podcast, you ini first time. First time. Saya mau tarik dia masuk nih. Betul. And she's in. Yeah. What are the books yang name us one book lah yang betul-betul membagi impact kepada Datuk. Satu buku yang sangat memberi kesan lah dalam hidup saya kan, is The Power of Positive Thinking. Oh, okay. It's written by Norman Vincent Peale. Sebenarnya buku ini telah dipinjamkan oleh mendiang ibu saya semasa saya di universiti lah. Okay, masa itu memang saya dalam keadaan yang sangat down. I was semangat rendah, keyakinan diri pun sangat rendah. Tapi lepas baca buku ini, saya rasa macam ada suntikan baru lah. Buku ini ajar saya betapa pentingnya kekuatan minda dan juga bagaimana pemikiran positif boleh ubah cara kita hadapi hidup. So saya pun mulakan amalkan daily affirmations dan juga cara untuk saya ubah cara saya bercakap dengan diri sendiri. So it looks small lah, nampak kecil lah, tapi kesannya besar. So sampai hari ini saya masih guna prinsip-prinsip inilah. Dalam buku tersebut lah. Yes. Wow. Kira lifelong impact lah, yes, kan. memang lifelong impact. Amazing. See, buku boleh give such a big role to your to put you in stay positive in your daily life. Through that life changing even. Yeah. It was life changing actually. Yeah. Wow. I wish I had that book. Yeah. Well, you can buy that, man. You can go to the library. Or I borrow in the library. Yeah. Dan jangan lupa kasih balik. Kasih balik dulu yang kau belum kasih balik tu. Because this bulan Ogos, I want to promote juga lah, since I know aja. Tapi saya cari dulu buku lah di mana. Sebulan Ogos ni actually free untuk kasih balik. Mana-mana saja kamu, mungkin ada di audience sini mungkin tak tahu. Bulan 8 ni kasih mana-mana saja kamu mungkin sudah berpindah di Tawau ke mana-mana library boleh kasih balik secara percuma dan orang tidak charge apa-apa lah. Yes, so let's do it. Saya baru tahu tu. Datuk Mary, so are you into that kind of book only ataupun ada Datuk punya mungkin baca any other genres kind of book? I actually like sekarang ni I prefer books that is self-help books. Okay. Especially now to sharpen my leadership skills lah. And also buku-buku yang berinspirasi lah. Okay, like Chicken Soup for the Soul. Yeah. That is Famous, an evergreen book. Yes, that's a legendary book. It's a very light but it's very impactful lah. Kadang-kadang bila kita baca satu cerita pun kan dia boleh ubah mood kita lah dalam satu hari. So it
those are the books that I prefer nowadays lah. I see. Uplifting books Yes, lah kan. uplifting. Yeah. Kalau saya podcaster for dummies. Jangan kasih ketara. Well, anyway, it's still a book though. Yeah, it is. Still a book, It right? is a book. Yeah. Not e-book lah kan. Jangan e-book. Yang Yeah. kau download tidak lah. Sorry. Yeah. Dato', how often do you read books? Because you're a busy person, you're handling such a big role in Sabah, to be frank, and you're helping. And according to our readings, that you are actually juga memperkasakan murid-murid dari segi pengurusan kewangan. Dan saya selalu sentuh, me myself always touch this, yang mana kebanyakan kita punya modal insan yang keluar daripada graduan-graduan sekolah menengah ni, kebanyakan yang tidak tahu menyimpan dengan cara yang betul. Dan termasuk saya lah, saya terus terang zaman itu bila keluar tak tahu apa-apa, dapat duit gaji terus Yeah. Yeah. We know how it goes. Yeah. Tidak celik kewangan. ya masa itu. So saya pun rasa what is apa yang setakat ni yang Datuk lakukan untuk membantu kita punya modal insan ataupun produk-produk kita ni agar orang cakap berinisiatif tinggi untuk menyimpan ataupun menjaga perbelanjaan mereka. Saya percaya perpustakaan memainkan peranan penting lah dalam melahirkan generasi celik kewangan. Bagi saya perpustakaan bukan hanya tempat pinjam buku. Ya, pusat ilmu yang terbuka lah untuk semua. So di sinilah saya rasa kita boleh mula untuk ajar tentang asas kewangan seperti belanjawan, pelaburan, simpanan dan juga risiko. Malah kalau boleh perpustakaan negeri wajar mulakan program literasi kewangan untuk kanak-kanak. Okey. Ini Datuk mencadangkan lah. Yes. Okey. Saya cadangkan lah kan. Okey. Pengarah pun ada. Ya, tengah angguk kepala sudah dia. Yes. Lebih baik kita didik dari kecil. Betul. Supaya ia boleh menjadi tabiat yang kekal lah. Lagipun perpustakaan hari ini semakin moden. Yes. Banyak bahan digital. So ilmu kewangan boleh dicapai oleh semua. Bukan saja mereka yang kerja dalam bidang kewangan. So kalau kita mau kalau kita mau lahirkan rakyat yang bijak berbelanja dan juga membuat keputusan kewangan yang baik, saya rasa perpustakaan adalah tempat yang terbaik untuk mulakan lah. I see. Datuk sangat articulated. Artikulasi Datuk sangat bagus. That's why dia bendahari negeri kan. Dan kita stay as a podcaster lah. We need to learn more from that. Yes, correct. So kira perpustakaan ni kan dia multi role lah pada kan untuk mendidik bangsa dan negara lah begitu. Dan in this case negeri lah kan. Pernah tak dalam kerjaya Datuk dalam posisi sekarang ni datang pergi library cari rujukan untuk kau pun punya Are you still using the library lah, to be frank? Ya memang pernah, especially masa awal kerjaya saya dulu. Okay, perpustakaan adalah tempat yang utama saya cari bahan rujukan. Dari buku teks kewangan, jurnal dan juga laporan tahunan lah. Kadang-kadang bila mau siapkan kertas kerja ataupun mau lebih faham tentang sesuatu dasar, saya akan ke perpustakaan lah untuk mendapatkan perspektif yang lebih mendalam. Tapi dengan teknologi sekarang, banyak bahan boleh dicapai oleh secara digital lah. At your fingertips. Tapi to me, I think perpustakaan nilai perpustakaan sebagai pusat ilmu masih juga relevan. I was about to ask that just now actually. How relevant it is perpustakaan nowadays lah itu kan. It is relevant. That's why we're here. Yeah. That's why we're here. So we're here. Okay. Amazing story. Datuk, what do you wanna, if you have a chance to tell the Sabahan, sebab kita mau empower kita punya Sabahan lah, since kita ni perpustakaan di Sabah, right? What do you wanna tell these people yang jarang baca buku ni? Mau kena marah kata orang. Saya rasa to promote the perpustakaan lah. Let's come to perpustakaan. Why should we go to perpustakaan? I think we should cultivate the culture of reading. Because kalau kita membacakan, macam dalam kerjaya saya,
membaca banyak membantu saya lah, terutamanya dalam membuat keputusan. Making decisions. So kalau kita rajin membaca, sama ada whatever lah, buku kah, journal kah, listen to e-book kah, kita lebih faham tentang, macam dalam kerjaya saya lebih faham tentang risiko, strategi dan juga tanggungjawab saya sendirilah. So membaca telah bantu saya untuk melihat sesuatu dengan lebih menyeluruh sebelum saya membuat keputusan, dan juga yang paling penting lah kan, untuk memastikan apa-apa keputusan yang saya buat adalah berdasarkan kepada fakta dan bukan andaian. So that is why the reading culture is very important, so that we have more more wider scope lah, especially bila buat keputusan kan, and it has to be facts lah, because we don't want to make decision based on assumptions. Yes, which is dangerous. Yeah. In the government punya career lah. Yeah. Actually tadi Dato' dah cakap pasal laporan kewangan. Saya dah tahu laporan kewangan tu ada di library. Ada tu. Wow. Because when dalam kerjaya saya, bukan hanya state library I go, we also have library in our department. I see. So memang macam di Jabatan Bendahari Negeri, we also have a mini library. So masa itu because buku kewangan pun personally I don't have lah kan, so I will go to my office library ataupun library even di pejabat-pejabat lain seperti di Jabatan Perkhidmatan Awam Negeri, they also have library at that time lah. I see. Masa awal-awal saya baru berkhidmat. Okay. Banyak membantu sebenarnya library ni. Ya, betul. Kenapa tidak di ujung-ujung masa berkhidmat? She's wise enough. Wise enough lah. Thanks to library. Thanks to library lah. In the earlier career, we have to sit for government exam. That's why lah. Let's say looking back during childhood ataupun during sekolah menengah, how do you think? Because dulu kita always like, for me myself, I was a pustakawan lah back then. Kira dulu tu you don't have. I am. You look like one lah. Now. With the glasses. With the glasses dok jenis sikit lah kan. So because I want to, orang bilang bukan mau escape kelas lah ni. Tidak bagus to escape class, but I want to go to the library so that I can easy access to the books and everything lah. True. So how about your history back then? Are you a person avid reader? Avid reader, or you person yang always look into, excited to go to the library during back then? I was even my school we also had a library, but I was never a librarian lah. I used to go and borrow books saja. So memang dari kecil memang sentiasa baca buku lah, but at that time memang just buku cerita, and towards later in life then when we go into other books lah. Tapi buku sentiasa dikembalikan lah. Memang. Bukan macam kau. Saya tidak pernah didenda. Bagus Dato'. Bukan macam saya. Dato', a few more question. Your schedule might be so padat dan sebagainya. I think bukan saja menjaga Jabatan Bendahari ini, tetapi juga dengan meeting people, mungkin networking dan sebagainya. How do you find your time reading books? Walaupun memang padat lah, masa jadual saya padat, tetapi saya cuba curi masa untuk membaca. Okay. Kadang-kadang 10 minit pun sudah jadi, asalkan konsisten lah. Sebab bagi saya membaca ini saya anggap sebagai me time. It's a quality time for you lah. Yes, quality time. It's my own time, and also ubati stres lah, dan juga cara untuk saya refresh minda. Jadi sekarang ini saya bukan baca buku semata-mata untuk tambah ilmu, tetapi mau kekal waras lah kan. Dalam dunia kerja yang sibuk lah. Understand. So I think I don't have any excuse lah untuk tidak baca buku kalau begini.
Kau ada me time for ice cream? Ada. Itu aiskrim lain. Oh, okay. Tapi Sambil. Tapi me time tengok Instagram pula, tidak ambil buku. Oh, all those reels, right? Yeah. You know how it is, guys. Yeah. Yeah. Dato', last but not least, I want to ask you about this event itself. How do you find this night at the library? How amazing it is. Diorang ada buat ini satu program yang sangat-sangat menarik. Bagi saya, it's very menarik lah. Sangat-sangat exciting lah. Yeah, I think memang menarik. As I was, driving in here pun, I saw the excitement, the kids downstairs. Yep. So they're very happy. So I think it's a good program, and I think ibu bapa patut bawalah anak-anak ke, especially event like Night at the Library. Tapi bukan hanya pada hari inilah. Saya rasa lebih baik kalau kita boleh perkenalkan budaya perpustakaan kepada anak-anak kita. Yes. Because we don't want to lose that. When I was small, every weekend I was just telling the pengarah, every weekend my mom would send me to the library. Yes. Lepas tu bila secondary school kami sendiri datang ke library, naik bus lah. Dulu library di KK kan, downtown. Yes. So that's where I spend most of my time, and I think most of my classmates also spend our time there, so we can still talk fondly about the library. Yes. Di belakang di BKK dulu kan. Yes. The klinik kesihatan. Sekarang right? the building pun Been sudah there. dirobohkan. Ya, betul. So those are the memories I have like in the library. Ada juga orang bertemu jodoh. Ya. Tapi bukan saya. Okay. Disclaimer lah. Disclaimer. Bertemu jodoh dengan buku yang kita mahukan. Kau fikir apa kan kau ni? Ice cream. Sorry, I don't know what I'm thinking. Dato', thank you for your time. Thank you so Thank much for you your so time. much. It is an amazing sharing and we love it so much and we hope we can have more sharing. Dan sebagai bendahari negeri Sabah ni, mungkin budget Night at the Library boleh naikkan tahun depan kan? Yes, let's go. Why not? Thank you so much. Any last but not least, if you want to share anything. Yeah, thank you so much. It's a pleasure being here Yes, and thank you. talking to both Our of pleasure. you. Thank you very much. Thank you so much. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Selamat kembali ke Night at the Library yang sedang berlangsung sekarang ini. Kita bermula tadi pada lebih kurang pukul 7, sekarang sudah menunjukkan 7.30 lah. Wah, on time ah. On time. On time. Kita ada 3 guest hari ini. Wah. Dan kita sudah bercerita dengan Datuk Mary tadi, sangat-sangat best lah. Dan saya suka apabila kita ini as a podcaster, bila kita dapat guest yang sangat artikulasi dia sangat-sangat bagus. Betul, dan dia seorang storyteller. Yep. Dan bila dia cerita pasal masa dia childhood library semua, I can relate. Yes. Because that's how great library is. The only thing I cannot relate, I cannot be so articulated macam dia lah. Sama. Sangat bagus lah dia punya sangat bagus. Itu betul. That's why dia bendahari lah kan. That's why. Kalau tidak susah jadi bendahari. Nanti salah-salah kira kan. So kita punya second guest hari ini adalah orang yang kira orang kuat juga lah. Saya pun honor juga dapat kita ada peluang untuk menginterview ataupun temu ramah dia ni. Datuk Dr. Jamil Linais, welcome to the Kinabalu Podcast. Welcome to Night at the Library, Datuk. Terima kasih. It's an Datuk, honor. Datuk Dr. Jamil Linais ni adalah Setiausaha Tetap Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Sabah. What is your role, Datuk? Let's share to everyone. Okey, saya bermula sebagai orang teknikal. Saya di Taman-Taman Sabah tidak berapa lama, hanya lebih kurang 32 tahun sahaja. Oh, lama sudah tu. Datuk flexing. Saya pikir 32 bulan. Sangat lama. Daripada seorang technical Okay. person, arkeologi, naik, kemudian 6 tahun terakhir itu saya menjadi pengarah Taman-Taman Sabah. Oh. Kemudian barangkali is either way lah. Barangkali diorang tidak suka saya ataupun Hai. saya buat dengan baik, jadi saya dinaikkan menjadi Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar. Tidak lama selepas itu saya dipindahkan ke Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan. Dua role yang nampak macam berbeza tapi berkaitan. Sebab dahulunya saya berkisar di arena pemeliharaan alam sekitar. Okay. Belajar Conservation. Tapi kemudian pergi kepada arena pembangunan dan tapi itu berkaitan sebab membangunkan negeri, membangunkan bumi kita ini perlukan kelestarian. Wow. Itulah ada perkaitan. Ini pun artikulasi bagus deh. Ini pun bakal keras ya. Ya, Datuk, let's get to know you. Datuk dari mana, Datuk? Saya orang Ranau, dari kaki lereng timur Gunung Kinabalu. Saya tidak percaya sebab kalau dari Ranau dia mesti
Rana dia bilang. Kira stereotype lah. Tapi tidak tanya saya berapa kali saya naik Gunung Kinabalu. Berapa? Dalam 55. Flexing lagi. For real Dato. Oh wow. Here clapping from the audience because we are Yeah, we having are. a lot of Kalau tidak audience, tahu, guys. kalau tidak tahu dan saya mau minta puji sedikit. Oke. Silakan, Datuk. Sila Datuk. Flex habis. Pada masa gempa Gunung Kinabalu itu, saya merupakan pengarah Taman-Taman Sabah dan saya spend 6 bulan restorasi Gunung Kinabalu. Waktu itu setiap 2 minggu saya naik gunung dan laluan daripada Panalaban sehingga puncak itu memang saya punya layout lah. Kila rintis semula lah. Ya. So dia sudah berubah kan masa tu. Sudah berubah ya. Dato, thank you for your service. Yes, thank you. It's an honor. Itu saya anggap itu sebagai sumbangan pada negeri lah. Tadi kalau Dato cakap 5 kali, saya mau flex, so saya 6 kali naik kan. Tapi 50 lebih tak payah lah. Tidak dapat lawan. Saya baru 1 kali lah. It's okay. Yang penting pernah. Yang penting pernah. Pernah lah kan. Kira okay tu. Kalau Ini orang bukan Sabah, pernah lagi nih. Ini tinggal sana orang bilang. Tapi hebat, Bagus juga Dato. pernah juga sekali ada kawan saya dari Ranau. Bila ditanya berapa kali naik Gunung Kinabalu, dia bilang di belakang rumah saja Pak ini. oh tidak payah naik dia Ya bilang. sebenarnya dia tidak pernah naik. Oh, belakang rumah saja. Cara dia evade menjawab. Oh iya. I do have a friend juga di Kudasang bilang berapa kali kau naik, dia never pernah naik. Probably because dia rasa dia orang dekat sana dan sebagainya kan. But I think it's no problem. Kita masing-masing orang bilang menaikkan Sabah ni, terutamanya dari segi pelancongan dengan apa yang kita ada, dan kita ni kaya dengan sumber-sumber orang bilang our nature dan kesebelajadian kita. I think sangat-sangat the scene here beautiful. Even tadi kami ada berjumpa dengan Stargazing punya orang tu, kami sempat interview dia orang lah. That time ada 400 orang on live TikTok, and dia orang semua sangat-sangat teruja, yang mana dia orang beritahu bintang, kalau mau tengok bintang ni yang cantik ni di Sabah, dia orang cakap. Padahal kalau di KL pun bintang yang sama kita tengok kan, tapi sini juga dong bilang cantik. Tapi di KL Bukit Bintang. Oh, sorry. Salah betul. Yalah, baiklah. Kau banyak buku kau baca? Ya, banyak buku saya baca. Tapi kita mau tanya loh, Datuk, apa buku yang menjadi macam mana ni? Saya masih mau tanya Taman-Taman Sabah Oh ya, tadi. silakan lah. Saya putus-putung wah, sorry ya. Never mind, kita boleh balik nanti. Oke, apakah buku yang menjadi bagi impak yang besar lah dalam hidup Datuk? Kalau saya kategorikan buku ini, buku bacaan saya sejak dahulu itu pada 3 kategori. Satu technical, berkaitan dengan kerjaya dan specialty saya. Satu lagi yang self-help. Dan satu lagi hiburan. Kalau hiburan ini saya kategorikan macam novel, Komik, komik tidak? Komik, manga, boleh juga lah. Mad dulu. Tapi kalau yang kategori novel ini ada 2 penulis yang memang saya gemar. Satu Jeffrey Archer. Hampir semua buku-bukunya saya sudah baca. Yang keduanya kalau yang modernnya itu siapa penulis? John Grisham. Oh yo, Dia senang dibaca sebab dia punya ayat tu pendek-pendek. shots. Shorts. So, senang dibaca. Kemudian 2 itulah. Dan kalau kategori yang santai sedikit, humor, kemudian travel, ada satu penulis yang saya suka betul, Bill Bryson. Bill Bryson. Dia buku-bukunya pada saya menghibur. Amazing. Ya, itu kalau kategori hiburan lah. Kalau yang self help tadi, Kalau self help itu ada 4 yang klasik yang memang saya baca. Kalau ada masa saya baca balik. Satu 7 Habits of Highly Effective People, John Covey itu. what are the habits? The 7 Habits boleh lihat lah di sana. 7 Habits itu sangat membantu. Yang kedua ada satu yang daripada Robert Kiyosaki dipanggil Rich Dad Poor Dad, Poor Kids. Itu sangat membantu. Kalau financial literacy itu keluarga untuk diri sendiri itu sangat membantu. Ada satu lagi yang klasik pada saya baca dan kadang-kadang saya balik, Norman Vincent Peale. Ada saya nak dengar Dato' Mary sebut tadi, apa itu positive thinking, the power of positive thinking. Itu pun sangat membantu. Ada satu lagi buku yang saya balik-balik baca. Saya memang percaya Datuk memang orang buku, sebab di podcast pun dia bawa buku. Ada satu buku yang ditulis Daniel Goleman itu, Emotional Intelligence. Emotional EQ.
Emotional Di 4 intelligence. buku itu kalau ada masa saya baca balik. Jadi saya senang dengan buku-buku. Saya rasa terkecil Datuk. Kenapa? Bila Datuk cakap-cakap all these writers, authors, all the books kan, saya ada yang saya kenal, ada yang saya tidak kenal. Seolah-olah macam, wah saya muda dari Datuk, tapi Datuk banyak lagi dia tahu buku kan. So macam saya rasa we all need to read books lah. Everybody need to read books lah. Yeah, really man. I mean, tahun ini saya baca satu novel saja. Itu pun tidak habis. Ya lagi pun ya itu pun tidak habis novel. 1 page. Itu kau. Saya habis 3 chapter. Sorry. Boleh ya, novel tidak habis. Boleh. Itu Datuk tidak percaya. Lagi pun It happens. Datuk dah lama balik taman-taman Sabah. 32 tahun sejak. Oh, kalau kembali ke teman-teman Sabah, saya seorang ahli ekologist. Okay. Nah, jadi antara buku-buku teknikal yang memang klasik Interesting. adalah tulisan-tulisan E.O. Wilson. Okay. Nah, jadi antaranya the principle of half earth. Kalau mengikut teori beliau itu, kita hendaklah memelihara separuh daripada bumi ini, Half Earth. half earth, untuk membolehkan spesies-spesies kena pelihara dan sustainability itu dapat dicapai. Are you? Is it happening right now? Are we taking care half of the earth now? Not throughout the world, but in Sabah, kalau dapat ambil beberapa contoh, Sabah is one of the best example I see. of nature conservation because more than half of our land is forested, and 29.7%, almost 30% of our land are conserved, totally protected areas. Kalau bandingkan dengan negara-negara lain, rantau-rantau lain, mau dapat 5% pun susah. Jadi kalau di rantau ini, Southeast Asia, in Asia, Sabah is one of the best example. Wow. Wow, that's good to hear. Good to hear that. Yeah. Datuk, how often do you go to library? Kalau zaman dulu banyak kali, often. Kalau di sekolah memang tempat persinggahan saya lah. Dan di universiti dulu memang tempat persinggahan. Bukan saja untuk mencari buku-buku rujukan, tapi I find it kalau mencari solitude misalnya lah. Yes. Wah, solitude. Yeah. Dan kemudian That's the word. sebab I can go into myself. Orang dikeliling macam mana sibuk sekalipun, can go into myself and find solitude. Quality time for yourself. Quality time, yeah. Just you and your books. Yeah. Wah. Some people find solitude with another person lah. In the library lah. kan? Again, in the library lah. Kira dorang kalau sama-sama belajar jadi pandai gitu. Ya, Itu cara dorang lah. Ada juga memang betul juga. Itu Why? atau kesibukan yang belajar atau mentelaah di library lah tempat saya. Tapi saya orangnya nature. Kalau pergi hutan, ke pantai, ke laut, itu tempat permainan saya. I see. Wah. Amazing. Datuk. Tempat solitude library. Permainan nature. Nature Solitude and juga. Solitude juga lah. solitude juga. But open world. Oh. Romanticism ada sedikit. Oh, look at that. Ya, Datuk. Amazing Datuk sudah lahir. Macam mana mau menggunakan jargon-jargon seperti begini? Go to the library. Ya, aku. Get to the library, kids. Betul. Datuk, library itself kita mau cerita since we are here. We are doing podcast here. Now, the library is an event very amazing. How do you see library being relevant to the youngsters, to everybody now? Nowadays. Saya melihat itu sebagai library sebagai satu yang sangat penting dan tidak mesti sentiasa ada, but they also have to evolve. And I'm happy to see library sekarang ini zaman moden ini dia berevolusi. Yes. Jadi sesuatu yang lebih friendly. Kemudian saya difahamkan yang program ini pun sudah ketiga kali diadakan dan sangat berjaya. Satu saya yang terpuji, layak diberikan pujian dan sanjungan sebab ini sebagai usaha untuk berevolusi, juga untuk memupuk minat pada buku, minat membaca di kalangan anak-anak muda, terutama anak-anak muda. Sebab saya melihat cabaran persaingan teknologi, gadget dengan video games dan sekarang ini lebih interaktif. Buku kadang-kadang antara kelemahan dia itu dia tidak interaktif, dia pasif. Okay. Dia terpulang pada kita untuk mencari, mengupas sendiri. Dan lagi pun kalau yang sekarang punya gadget, video games,
ataupun Instagram, Facebook, Reels, Ya. dia TikTok. dia pendek-pendek kan dan interaktif. So itu salah satu cabaran. Antara juga cabaran dia adalah kalau di luar sana itu untuk membezakan mana yang betul, mana yang fake news, mana yang belum ditapis. Kalau ada di library yang buku-buku itu kebanyakannya sudah ditapis dan kita tahu lah benar. Dan itu juga penting pada orang-orang yang kan sejam baca tapi menulis. Tapi menulis ini antara saya sudah menulis buku dan lima buku yang saya tulis dan dalam menulis itu pun award winning itu. Oh, ini kau tengok flex lagi. Award winning Terbaik Datuk. multiple. Multiple. Terbaik Datuk. Antara cabaran itu adalah sebelum menulis kita kena pastikan fakta itu betul, rujukan-rujukannya tepat. Jadi saya yakinlah apabila sudah dibukukan kebanyakannya memang sudah tepat lah. Dan apalagi kalau dapat di jurnal-jurnal itu sama ada peer reviewed ataupun expert reviewed, memang sudah ditapis. Ya. I see. Kau mau buat buku kah? E-book lah. E-book, sebut e-book pun saya takut sudah. Apalagi mau tulis buku. Tapi mantap Datuk. Mantap, ya betul. Ya. Kita berjumpa dengan orang yang amazing. Saya rasa makin kecil. Saya rasa. Saya semut sejani. Saya pun semut merah juga. tapi itulah yang kalau tidak semua orang berkesempatan untuk menulis buku. Tapi kalau tidak akan jadi pemimpin kalau ada dua skill itu yang perlu. Satu membaca, yang kedua public speaking. Jadi saya tambah lagi yang menulis. Sebab menulis laporan, menulis dokumen misalnya, itu semua penting itu. Dan pada saya amalkan sejak dahulu kala journaling. Kalau dulu, kalau orang zaman dulu kan ada Dear Diary. Tapi sekarang tu tiada sudah. Journaling lah dalam handphone kah, dalam laptop kah. And I do that because to me not only I'm putting my thought into words, tapi juga pada saya dia therapeutic. What do you write? All sort of thing. Kalau mungkin saya balik nanti saya tulis tentang apa yang kita bincangkan, how I found it, and how the two eloquent, handsome gentlemen. And sebab pada saya ini satu yang menarik. Okay. Dia voice chat. Itu voice chat. Dah menulis. Malas tulis. Dia voice chat. Today I met a very handsome Datuk. Delete because mau tambah lagi. Saya belanja minum. Oh boleh. Ada free. Tuan pengarah yang belanja. Bendari yang bayar. Alamak. Wah, pandai kau. Pandai kan? Datuk, saya mau balik pergi Taman-Taman Sabah. You serve there for 32 years di sana as an ecologist, right? What is an ecologist, by the way? What did you do? Ekologis adalah satu alam di mana pertalian di antara benda hidup dengan tidak hidup. Misalnya haiwan dan hantu. Itu supernatural. Okay. Yang misalnya tanah ataupun bukit-bukit, bukit bakau, batuan, pergunungan, itu nature and benda hidup macam tumbuhan dan haiwan. Interaction between plant and animals and their surroundings also. Sepanjang ada muzik ini sepanjang Datuk di situ 30 tahun tu doing masuk hutan, kaji batu, kaji tanah. Saya tahu sudah kamu pergi mana ni. Pernah kah ada? Pernah nampak kah? Rakan-rakan yang lain ada di dunia tourism dulu pernah. Kenapa Datuk tidak pernah nampak? Saya tidak pernah nampak. Tidak pernah nampak? Tidak pernah. Hantu yang takut kali. There are supernatural things. Because if you believe in God, then there must be supernatural things also. True. But saya tidak pernah nampak secara bersemuka lah. Saya pernah dulu dalam dunia tourism di promote dark tourism. Including hantu-hantu ni. Wah. Can we do that? Can. Misalnya di ada 5 pulau-pulau di bersebelahan KK ni, Taman Tungkor Berama. Salah satu daripada itu Pulau Suluk, dia tidak dihuni dan ada banyak kuburan sana itu. Dan kalau malam di sana
kata diorang guarantee ada punya. Mau coba? Kompong terombok menari. No thanks lah kalau duck tourism, tapi ada yang peminat di luar sana itu. Yeah. Macam Kita kita want to betul promote that lah. Don't lah. Bagus-bagus yang duck, mau yang duck. bagus pergi Why lah? bagus pergi library lah baca buku hantu lah. Yeah. I mean horror lah. Yeah. Yeah. Ayah baca horror. R.L. Stein lah. Betul. Sebut lah. So as an ecologist and handling taman-taman Sabah dahulu, experience juga yang dulu naik Gunung Kinabalu RM50 saja, sekarang sudah quite expensive to climb the mountain. Kan, Datuk? Betul. Kira luahan lah kan. Oh ya, luahan. Why, Datuk? So hard lah semua, so expensive sudah, Datuk. I want to comment, but I'm no longer current. Itu lagi bagus. Tapi kalau untuk jawab itu, memang tempat kita ini kalau dibandingkan dengan destinasi pelancongan lain di dunia, masih antara yang termurah. Oh yeah. Kalau kira betul, we are selling cheap. I mean, there are so many things in our place. Triple Crown lagi kan UNESCO, World Heritage, Yes. Biosphere Reserve, Yes. and Global Geopark. We have mountains, we have sea. What best? The top 3 dive site in the world Yes. is Sipadan. And then so there are many world class products. Just bayar lah, jangan banyak bising Jadi lah kan. kalau- Datuk. Bayar saya naik 1,000. Oh, no. But when I was there, we know that to enable orang-orang tempatan, terutama community yang living in and around the park itu, untuk memberi peluang pada diorang untuk naik. Kami sekarang diorang lah kasih 1 week atau 2 days naik percuma pada community sebelah sana. Selalunya first week of December tu. Wah, kamu tahu sudah Desember buat jadi lokal sana lah. Tiba-tiba kena bawa wakit ke sana. Boleh naik sudah. Kau rada kah? Sana. Oh, kompom. Free dan bolehlah nampak sana kalau naik di sana pada masa itu orang pakaian pun bukan yang pendaki lain. Yang pakai pun Adidas kampung. Ya. Samson. Ya. Kampung. Hebat. Datuk, a few more question. You are Setiausaha Tetap Kementerian Kerjaan Tempatan dan Perumahan ni. Kalau books related to your works now, how often do you refer to books and mungkin penulisan? Tidak banyak kalau buku-buku yang ada adalah rujukan-rujukan. Dan banyak tentang perundangan lah. Dia punya Susah kah Datuk menjadi posisi Datuk sekarang ni Setiausaha? Tidak juga, mau bilang susah tidak juga, tapi mau bilang tidak susah juga pula. tapi yang pentingnya apapun cabaran itu memang ada penyelesaian dia. Yeah. Dan yang bagusnya kalau dan kita tidak tahu, memang ada rujukan-rujukan yang sama dalam bentuk buku, periodicals atau journal ataupun orang-orang juga. Tapi banyak kami merujuk bahan undang-undang lah sekarang. I see. Peraturan. Masih baca buku lah kira kan? Masih baca buku. Never ending pun ni kan knowledge. Ending. If you have a time to write one more book, saya mau buat 5 lagi ni gitu. If you have a chance to write another book, apa yang book yang Datuk mau publish? Eventually kalau ada kaitan dengan taman-taman Sabah kembali, saya akan menulis tentang nature. Saya akan tulis my story. Wow. Oh, amazing. Sounds good. Tidak susah itu sebab I do journaling kan. It's a matter of collecting all that. Ada sudah fakta-fakta di sana. Ya. Lepas tu di ujung dark tourism. Kira kau bawa balik lah. Balik lagi ya. Masih always orang stay lama. Tiada hantu pun orang stay ribu-ribu orang tengok di TikTok. Tiada hantu keluar. Datuk, thank you for your time. I want to ask last one question. Last one, silakan. Night at the Library ni. What is your take about Night at the Library? This program yang amazing program ini. Selain daripada I enjoyed talking. Okay, thank you so much. Thank you so much. You are very eloquent and very witty. That's the point. Tapi saya nampak ni sebagai satu program yang baik. Bukan saja untuk kami yang memang practitioner ditajamkan kembali, diperingatkan kembali dan melihat juga apa cabaran-cabaran yang ada. Misalnya seperti menurut saya tadi itu sekarang yang passive reading itu mencabar sikit pada anak-anak muda. Di antara usaha-usaha untuk
mencari cara kaedah bagaimana kita dapat mengatasi itu. Kalau di zaman kami dulu yang interactive reading itu misalnya ada Reader's Digest. Yes. Itu tidak sudah. Oh, I missed those. Dan kemudian ada National Geographic. Those are really beautiful. Tapi tidak sudah kan? It's all online now. Such is life. And life is such. Tapi inilah yang usaha-usaha di pihak Live Perpustakaan. Kita ucapkan terima kasih, ucapkan tanya, ucapkan syabas pada mereka. Bahwa usaha-usaha yang begini yang dapat membentuk, memupuk kembali minat pada buku, minat membaca. And just by the way, pada anak-anak muda saya sarankan untuk belajar 2 perkara. Satu, speed reading. Speed reading. Speed reading. Is really important because kalau hundreds of pages itu Lambat baca. Lambat bacaan tidak habis. Saya setelah tidur. Yang kedua, skill untuk membaca buku itu bukan sejak baca, tapi pada saya tengok dulu what is the book about, then the TOC, table of contents, dan kemudian what is the storyline, dan baru baca satu-satu, boleh skip pun, so boleh paham. Kalau tidak, baru 1 pages sesat sudah. Ada structure. Ada structure tu. Amazing lah tu, baca buku ada structure. So 2 skill itulah. Satu speed reading. Thank you so much for the sharing. How do you read a book? Datuk, thank you for your time, Datuk. It's an honor to speak to you and have a conversation with you. Thank you so much. We Likewise. enjoyed very much, as much as Likewise, Datuk Mary as it's well an just now. Thank you so much, Datuk. Absolutely. An amazing person. Yeah. Welcome, and likewise it's an honor, and I enjoyed the session very much. Thank you guys. Alright. Thank you. Dan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah, di Night at the Library. Yes sir, kita berada di perpustakaan negeri Sabah di Luyang, which is their headquarters. We are going to be doing live podcasting, which is right now. Dan event ini akan berlangsung sampai pukul 12:30 malam. Betul. Ini sebenarnya jarang juga podcast kita ni ditonton ni. Ya. Secara live. Ini kali ke berapa nih kita live podcasting since kita di KL Podfest 2024? Yes. KL Podfest bersama dengan Kari Jamaluddin dan juga Syaril, tu kan? Ya, itulah. Kira kasih tahu lah. Ya, kita mau flex juga macam Datuk lah. Datuk dia selit-selit, dia flex sikit kan. 32 tahun tu yang saya masih tersentak sikit. Ya, dan sekali lagi kita akan call Khairi Jamaluddin. We are going to KL Podfest 2025. Yes. Yang akan berlangsung di the campus Ampang 19 until 1st of September. So the only Sabahan Obonian lah. Ya. Obonian podcast yang dipanggil ke festival podcast yang terbesar di Malaysia. Yes sir, Dan kita berbangga lah mewakili. Yeah. Tapi kalau 50 kali naik gunung itu dah dapat kawan-lawan tu. Nobody can beat that. Oh man, seriously. Kita berada di Night at the Library yang sedang berlangsung 9 hari bulan ni. Coming to our third part, dan pertama dan kedua sesi tadi sangat-sangat hebat, orang-orang yang sangat hebat. Coming to third one pun orang hebat. Ini kali ketiga bersama dia. Kita banyak sudah bercerita tentang library, macam bagaimana library ini memperkasakan kehidupan sehari-harian kita. Yang mana mungkin pemodenan ini salah satu mungkin if you want to take it positive, it's going to be positive. Yes. You take it wrongly, it's going to be the other way. Yeah, the other way around. But library ni, they're always going to be in a positive side lah. Betul. Because it plays a big part in our community. Correct. Dan untuk the third part ni kita bersama orang kuat Sabah, orang kuat Perpustakaan Negeri Sabah. Hang Tuah. Sorry. Itu betul Hang Tuah tu satu hal. Tapi to handle a library in Sabah is not easy, I tell you. Seriously. Kan? Yeah. Want to hear from the man himself? Yes, please welcome Tuan Georgie Cheng Yao, pengarah Perpustakaan Negeri Sabah. Sekali lagi Welcome back. Ya, welcome back. Ya, terima kasih kerana menjemput. Ya, kita mau panggil apa Hang apa ni, Tuan? Hang George. Sorry. Hang George kau ni, mana kau main-main sama pengarah? Berani kau? Tuan. Dia kasih keris kau? Macam Chris Dami saja. Oh, okay. Thanks for the heads up lah. Tuan George, kenapa Tuan George berpakaian begini ni? Apa ada reason kah? Kebetulan sebab kami punya team Night at the Library ini adalah book character. Okay. Oh. Bukan Hang Tuah ini pun kita baca dari buku.
Oh. So ini karakter hang tua. Ya. Oh. Saya nampak sudah buku dia. Nih. Laju Sengaja disimpan sini Iya, tahu. kan? Hikayat Hang Tua. Ini kau baca lah, saya nak pandai. Oh ya, kau kena Jawinya. ini kau kena baca kau tengok kau nampak begini kau tengok nah. Ha. Mana baratnya yuk. Baru hang tua. Waktu Belum di- hang George kan. Waktu di sekolah dulu buku hikayat Hang Tua yang saya baca tidak setebal itu. Ya kan dia kasih simplify Ya. untuk budak-budak ikut peredaran zaman lah. Oh. Ikut umur lah. Wow. Ada lagi hang tau banyak hang. Hang apa? Hang apa yang tak pergi library? Hang TikTok lah. Hang Kok Ayun. Itu mangkuk. Tuan George, saya pernah bertanya tentang library ini itself. Dan saya percaya memang susah, itulah saya cakap susah handling, tapi saya tengok Tuan George dapat handle dengan baik. Dan masa first podcast kita panggil Datuk Tuan hari tu, kau tengok saya balik-balik tersilap Datuk. Kau tahu kenapa? Ya. Masin mulut saya. Lepas tu podcast first kan dapat Tuan George dah terima masa tu. Satu kali lagi dia akan ke level itulah. Kita doakan yang terbaik because saya rasa effort Tuan George buat ni sebagai pengarah ni dan handle satu Sabah ni bukan macam, minta maaf kita ada audience dari Kedah, mungkin Kedah tu kecil saja. Untuk handle Kedah tu mungkin mudah, tapi Sabah ni dengan perpustakaan di seluruh daerah, daerah tu ada desa, ada lagi perpustakaan desa. Betul, besar pula tu. Ya, sangat-sangat besar. Dan kita dapat tahu juga yang perpustakaan ni ada juga perpustakaan negara pula dan dihandle directly dari perpustakaan negara. Negara pula kan? Ya. Lain pula. Ya, tapi sama-sama untuk memperkasakan kita lah. Betul. Tuan George, Ya. tell us about Night at the Library. So far macam mana? Ni kita tengah berada di Night at the Library ni sekarang. Saya So far so good. tengok tadi di luar sana sambutan sangat menggalakkan, pengunjung pun sangat menggalakkan. Sebelah petang tadi ada kerisauan sudah yang mau gelap-gelap sedikit. Oh. Tapi Hang Tua tahan dia. Itu dia punchline. bagus. Saya ingat tadi saya tengok tu awan tadi gelap sudah hitam kan, tapi saya rasa dia orang ada bayar yang taruh garam begini. Yang kasih halau tu awan. Kita adakan berbagai aktiviti Alright. dan saya tengok pun setiap aktiviti itu dapat sambutan. Dan mungkin salah satu tempat yang kita tidak nampak tadi ialah movie time. Kalau kita masuk di Dewan itu, mungkin kita akan terkejut. Penuh Dewan tu. Oh yeah. There's 3 movies tadi. Yeah. Ada 3 movie tadi. Ikut masa-masa dia. It's free. I think Moana 2, Soul sama one more. Mufasa kalau second ya. Malam ada 3 show. Dan kami bagi popcorn free. Oh yo. Bila lagi? That's why tadi smell of popcorn when I was like, mana popcorn? Lepas tu live. Okay lah, kita live Kalau lah. makan laju kau kan, yang buku lambat. Tengoklah perut. Sorry. Anyway, siapa mau ambil Chan makan di library, inilah time-nya. Library kan dah boleh makan Biasanya kan? dah boleh kan? This is the time, man. Popcorn, Jahat baring-baring. lah So what else? What else? Share to us, Tuan. Dan banyak lagi lah. Saya tidak beri recall. Okay. Banyak dia punya list. Kami ada buat live tadi, ada dalam 400 lebih begitu orang. Lepas tu kami ada jalan the whole boot. Kami pergi bazar, night bazaar at the library. Sana pun ada amazing foods, ada food and beverages yang sangat-sangat bagus. Yang local pun dalam masa yang sama, diorang pun berniaga, yang mana berniaga tu bukan di pasar saja, di library pun boleh berniaga. So itu something different. Maksudnya library is really enriching the lives of others. The communities. Yes, Yeah, communities. it is community bonding. Yes, actually. yes. Yeah. And also ada face painting, ada henna tadi. Lepas tu kami keluar saja, kami tengok dari awal sampai saja, very easy to register, just scan. Tiada sudah yang berbaris semua sign itu ini kan. So scan and then ada stargazing di situ. It's amazing people lah di situ. We saw the food trucks tadi, kami pergi satu-satu, tersangkut juga, terbeli jugalah. So, macam sedap. Macam sedap betul tu makanan-makanan dia. Lepas ni pun kami mau pergi sana lagi balik. And then kami ada pergi berkesempatan pergi booth-booth daripada sekolah-sekolah menengah dan juga jabatan-jabatan yang ada ikut di booth. Dan di sana tu ada satu buku yang besar di tengah-tengah tu. Tuan, apa tu Tuan? Itu replika buku Okay. Giant Book lah. Apa Giant Book? So itu reflect
Cuma kamilah sebagai perpustakaan. Ada kerusi tadi sana depan. Kami duduk, kami sempat podcast kejap live di Ya, situ. boleh ambil gambar di sana. Giant book. So ada lagi poco-poco tadi. Ya, ramai-ramai dong pocok-pocok tadi kan. Oh, sikit lagi kami ikut. Tapi kami tengah live kan, boleh. Padahal takut orang pikirin kopi kanan. Nanti lepas nih. Oh iya, Habis lah. Macam-macam tarian Sabah kami akan adakan nanti. Wah. Tuan, apa aktiviti yang di add on daripada last year? What's different than last year? Yang show kalau last year book booth daripada student itu, daripada book character, kami judge daripada booth mereka saja. Tapi kali ini kami bagi peluang mereka untuk ke pentas untuk mempersembahkan dong punya story lah, based on the book dan yang dorang pilih daripada booth itu. Kami sempat nampak itu when we were coming by, drop by the lobby, kami tengok dorang sedang betul-betul Aladdin and all kan, Snow White. Yeah. I saw Gandalf just now. Tapi it's perempuan lah, tapi Gandalf lah tadi I saw. Right, the white. You sure it's Gandalf or not? I think so. It's amazing lah because selalu kita tengok ni di apa ni, what cosplay kah? Yang paling selalu. Dia apa ni, acting their book character. Selalu kita nampak di situ kan, tapi di sini kita boleh nampak di library, which is amazing for me. Betul. Ada sedikit macam apalah anime lah. Cosplaying. Cosplay. I see. So kita campur dengan Malaysia punya karakter juga, sebab dari buku kan. Betul. Cerita dia si Bongkok, si Tanggang, macam-macam lagi lah. Bawang putih, bawang merah. Kan? Itu yang last ya. Oh, last year sudah. Macam mana mau jadi bawang putih? Now you got me thinking. Ya kan, macam mau jadi bawang merah, right? Aduh. Tuan pakai begini, kenapa tuan punya staff tidak ikut? Yang lain-lain dorang jadi, saya tengok ada pirate. Sebab dorang banyak tugas. Oh, iyalah. Mungkin untuk memudahkan dorang bergerak Pergerakan. ke sini. Tapi ada juga beberapa staff kami yang All out. sangat Hang likir. all out. All out Dengan karakter Maleficent. Ada saya nampak. Apa lagi macam tadi itu Puan Anthony tadi. Pirate of the Caribbean, saya nampak Siren sana. Mary Poppins. Ponarita jadi Mary Poppins. Pirate. Amazing lah. Kedah kan ni tiru ni level ya Kedah. They are here to observe. So, Maleficent tadi kan dua dia punya karakter. Iya. Yang si Bongkok pun dia juga sebab terlampau berat dia punya tanduk. Oh my God. Sorry man, I'm so sorry. I just have to say it. Amazing Effort lah, Tuan. Apa yang kita ada sekarang sangat amazing. Saya, to be frank, saya dah cakap juga tadi dengan Datuk Mary tadi. Saya cakap ini kalau I have to compare what the events yang happening yang di sana atau di mana-mana, it's very different dan sangat-sangat menarik. Betul. The vibe is it's very inviting actually. Dan dia lebih kepada family punya vibe. Yes. Yeah, and saya macam yang alamak, macam sayang ni nak bawa saya punya parents datang sini. Yeah, we could have. Yeah. And also tadi one of yang saya suka tadi nampak adalah the storybook storytelling tadi just now. So we went there and then kami nampak budak-budak semua dengan anak-anak dorang duduk, lepas tu sambil dengarkan sambil dia the staff kasih baca tu buku, lepas tu dia kasih interactively siapa yang mau jadi fairy segitu kan, pari-pari semua pun it's nice lah. That's such an amazing. It's like a huge classroom. Yes man. Syoknya. Tuan, kami difahamkan yang tuan akan pension tidak lama lagi. Betul. Adakah itu benar? Fakta Sebab umur mengikut umur lah. 2 tahun lagi lah. 2 tahun lagi lah. 2 tahun lagi. Tuan mau cepat lepaskan 2 tahun tu ataupun tuan masih mau berkhidmat? Ikut kalau panjang umur. Kalau masih sihat. Kalau masih disukai begitu lah tuan. Tapi kalau dapat Datuk next year title itu tidak kena mengena. Tahu tu. Mau jadi Datuk kon baru mau kerja kon begitu kah? Bukan. Extend mah. Yalah. I think you should. Saya selalu tersilap. Mungkin masin lah mulut saya ni. Harap-harap tuan jadi Datuk jugalah. Supaya saya tidak tersilap sudah. Panggil nasi goreng masin tadi, so masin sekarang. Yeah. Because I think what you do as a pengarah
perpustakaan negeri Sabah ni handling all the perpustakaan di sini, it's not an easy job. True. Daripada bukunya, daripada saya ada bertanya beberapa kali kita berpodcast bersama, saya ada bertanya tentang macam mana kalau tu stok nak cukup kan, siapa mau handle, what kind of book ikut algorithm ataupun the people, the community itu suka baca jenis buku macam mana, who's handling that, right? Ada kawasan siapa pula dorang buku jenis macam mana, dan siapa mau order itu, siapa mau supply that kind of books, adakah buku kita ni mencukupi atau tidak mencukupi, adakah program kita ni mencukupi kewangan dia dari segi program-program enriching the communities. So it's not an easy job. So what you're doing is actually an amazing event, amazing job, dan kami sangat-sangat berbangga yang kita ni juga yang saya difahamkan menjadi benchmark untuk banyak library di luar sana, agar kita ni menjadi contoh lah, agar dorang pun dapat buat sama sekali, dan juga difahamkan juga kita sejak yang airport ada library. Amazing kan? Post airport ada library at the airport. Ya, di Malaysia. Yes, amazing. Alright, Datuk. Okay. Tengok Datuk lagi saya panggil. Amin lah. Kasih amin ramai-ramai. Amin. Amin. Tuan, kalau Tuan ingatlah ataupun memanglah pengarah mestilah baca buku kan. Do you still read book in constant time? Yeah. What kind of book do you read? Motivational book. First is kalau kami ni yang bukan Muslim punya orang, buku Bible lah. Okay. I should read Quran more lah. Thank you for reminding me. What about me? Okay. You the Tawis lah. You read. Okay. Okay. Yeah. So motivational book, health book, and about administration book. Okay. And satu buku yang sangat menarik sama saya ni. Oh, dia bawa buku. Ini saya beli waktu di Pesta Buku Sarawak. Okay. Tahun lepas. Okay. So saya baca buku ini sangat menarik, sangat concern sama saya lah, saya rasa. Leadership Blind Spot. Yeah. Kau tengok betapa lusuhnya buku itu. Sebab dia dipakai macam banyak kali sudah dia baca. Adakah Tuan ada blind spot sebagai ketua? Daripada baca buku ini, memang semua kita ada blind spot. Tanpa kita sedar. Tapi kalau kita tidak handle tu blind spot secara professionally, dia ada efek sama kita punya organisasi, terutama sekali sama kaki tangan lah. Banyak blind spot kita ini yang kita tidak sedar, dan apabila blind spot itu kita ignore, biar begitu, efek sama kita punya kaki tangan bawahan, ataupun kita punya colleague dan sebagainya lah. Efek dong punya feeling. Betul. Dia punya emotional, lama-lama dia jadi stres, dan infectious lagi, lah. Kita punya employees punya harmoni, happiness, dan lama-lama akan jadi stres sama dorang lah. Dan at the end the effect kepada organisation, productivity organisation kita tidak perform, menjulam. Sebab kaki tangan semua stres, sebab ketua dia tidak nampak tu blind spot. Tidak nampak dia punya blind spot. So buku ini saya rasa macam satu cermin bagi kita lah. Cermin bagi saya. Dia reflection kita pergi depan cermin, kita nampak di mana yang kurang di muka kita kan. Betul. Buku ini beginilah, begitulah. I think leadership, kalau by the tajuk itself, leadership blind spot ni, maksud dia macam kita driving lah, kita selalu kadang-kadang ada motor di tepi kan, kita nak nampak kita sudah termakan jalan gitu, orang horn dan sebagainya, dan mungkin reflect itu dalam kerja ya pula sebagai ketua. Ya, betul. Jadi kita perlu orang lain yang akan bagi tahu kita punya blind spot. Ya, mungkin mau baca satu buku lah gitu. Jangan marah kalau ditegur punya buku. Blind spot, jaga-jaga di kiri. Jadi, ada orang membawang. Maafkan saya. Baca ni buku sangat relevan sama kami yang kerja di pustakaan. Sebab saya handle pustakaan seluruh Sabah, dan hampir 500 orang kaki tangan di bawah saya. Banyak tu. Dan saya ada tim yang
bagus lah. Oh, Yang Shout out. yang shout out to him. Shout out. dan mereka semua pun very motivated, very enthusiast untuk bekerja. Jadi kita nampak sih macam mana penganjuran Night at the Library. Yes. Yeah. Oh, amazing. The Di-handle promotion. oleh satu orang atau dua orang mungkin Tidak. apa yang kita nampak di luar tu tidak akan berlaku. Betul. Tapi kerana tim yang begitu bagus, tim yang kuat, jadi apapun kita boleh laksanakan lah dengan bagus. Amazing Naik team. gaji. Sorry. Besok cuti. Memang Ahad cuti. pun. Hari Minggu. Satu yang saya mau ceritakan, walaupun reward itu bukan semestinya gaji. Oh. Kau ingat tu. Apa yang saya baca dari buku ni lah. Dalam buku tu ada. Okay. Reward Okay. itu bukan semestinya gaji, Okay. tapi happiness mereka untuk bekerja. Itu yang reward orang paling penting. The real rewards Ya, lah the comes real from reward within untuk kaki tangan, emotion. kolik kita dan orang bawahan lah. Tuan, if I may ask, since you read the leadership blind spot, do you see you have any blind spot? Of course, bila saya baca, lepas baca ni dia ada evaluation dia lah. Okay. Oh. Saya evaluate, memang semua kita ada blind spot, Okay. termasuk saya. I see. Macam lebih 60% lah. Oh ya? Ini katakan. Wow. Yang saya punya blind spot. Good thing about this book, dia bukan saja mengingatkan kita tentang mau jaga blind spot, tapi to handle that. Yes. Wow, to amazing improve book. us. Yeah. And evaluate. Yeah. So you know where your blind spot is. Tidak mau, saya tidak ingin berubah. Saya tipu ketua ni buku. dictatorship. Aduh. Jadi saya It's a good galakkan book, semua orang untuk It's a good book. mencari ini buku di library, sebab saya sudah bagi tahu saya punya pegawai pembangunan koleksi untuk dapatkan buku ini jadi koleksi perpustakaan. Oh, kita mau baca ni blind spot ni. Jadi Leadership blind spot. soon semua buku ini akan berada di seluruh perpustakaan kami di seluruh Sabah, termasuk di perpustakaan desa. Wow. Amazing. Look at that. Yeah, so I think if you want to become a leader, it doesn't have to be leader pun. You are leader in your family, in your your community dan sebagainya kan. Saya rasa boleh baca buku ni dan juga bukan saja buku-buku inilah. Datang pergi library ni ada macam-macam buku. Tadi kita belajar macam-macam tu, perbendaharaan ada di sini, even the laporan kewangan ada di sini. Because mestilah mau ada, mesti mau telus kan. Betul. Crystal clear everything. So semua ada. Dari tanam-tanamnya ada, dari kesehatannya ada, dari segi superstitious pun ada, probably the space and everything, right? Ada alien kan, ada alien, boleh cari di sini lah. Extraterrestrial lah. Yes, correct. Once again, Tuan George, thank you for your service and also thank you for the amazing opportunity that we have. Kami dapat bercakap dengan orang-orang yang sangat-sangat amazing. Rare opportunity. Yeah, actually. rare opportunity. Kami sangat berbangga dan juga this event actually proves the real motto that you are doing, the library and reaching lives. Dan saya rasa it's macam mana mau cakap tahannya dorang punya buatnya. Kita tepuk tangan lah karena beramai. Tepuk tangan lah ramai-ramai. It's amazing job. Please keep this up. I think the community needs more of this, especially library kan. Dia menjadi satu a medium to bond the community itself, Correct, not just yes. with books, Yeah. with the people around us. Mana jumpa di library ya. Kan? Itulah macam dulu-dulu. Yeah. And how it is now, lagi best. Yeah. Thank you so Thank much. you so much for your time as well. okay. Thank you for the opportunity. Thank Kita you. jumpa di mana? Di Tawau. After 2 weeks. Yes, after 2 weeks. After 2 weeks from now. Wah. So, anything else you want to add on? Probably memperbaiki di masa-masa akan datang kah ataupun menambah kah? Satu saya ingin terima kasih kepada panel-panel kita tadi. Yes. Satu Dr. Jamili Nais yang telah 32 tahun di Sabah. Okay. 32 tahun. Sabah. Kalau Datuk 52 kali naik gunung, saya baru 2 kali. 50. Wow. Saya menang, itu saya boleh bangga flex kita. So, saya 6 kali. kalah lah, saya satu. Saya je lah. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Mary, Datuk Mary Sipaun, Bendahari Negeri. Kalau bukan mereka, mungkin event ini, aktiviti Betul. Night at the Library ini tidak akan berjaya juga kalau mereka tidak bayar kami punya Bendari tidak luluskan. kami punya pembelajaran. Betul. Ya.
Oh, thank you so much. Kita pun juga ingin mengucapkan terima kasih kepada panel kita tadi sebentar tadi. Betul. Dan kita jumpa di Tawau pada 23 hari bulan ini. Dan kita ingin menguar-nguarkan kepada semua library-library di Malaysia ini to enrich everybody, the community dan sebagainya. Jadikan library ini relevance dan kita mau membudayakan, bukan saja kita pergi tapi kita punya anak cucu cicit generasi ini sentiasa datang ke library ini sebab I think what made people now the leader of the world atau leader of Malaysia are from library. Betul. Dan kita ingin war-warkan sekali lagi lah. Yes, boleh. Tawau, we are coming on the 23rd. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Joji. Kami dari Kinabalu Podcast bergabung di Night at the Library. Assalamualaikum. And good night.